Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, mơnit anai gơmơi kiăng ră ruai hăng tơlơi mơthưr kơ abih bang kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh klă lĕ thâo mĭn kơ hơdră ƀing Yuan ñu ƀuah, ñu ñik ñak, ñu mưč mač kơ ană ƀuôn sang ta đuaĭ adih čar adih ƀơi čar anai. Yua anŭn hrơi tơm brơi kơ met wa ñu hmâo čih dêh tơlơi pơyơr mơthưr kơ abih bang kơ tơpul gơmơi ƀuh. Ñu mưč mač kơ ayŏng adơi, amĭ ama plơi pla, dŏ anih ta jĕ, yua dah abih bang ñu lĕ tơlơi ƀing ih ngă. Hiư̆m pă? Hmâo tơlơi dưi. Laih dơ̆ng tơlơi dưi, tơdah ƀu hmâo tơlơi dưi hiư̆m pă ƀing ih dưi glaĭ lŏn čar tơpơngư. Yua anŭn ñu lĕ anŭn met wa. Anŭn tơlơi pô čih pô anai lĕ jing ñu kơnuk kơna, mă bruă kơnuk kơna ƀing Yuan. Tui mơi thâo klă. Anŭn kâo laĭ glaĭ abih bang hăng tơlơi phiăn geh kâo kơ ană mơnuih. Met wa ayŏng adơi ƀuôn sang plơi pla dŏ anih čar tač rơngiao, wơ̆t anih dŏ Thái Lan, wơ̆t anih Campuchia. Ƀu djơ̆ lŏn čar gơmơi pô ôh. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai tui abih bang mơthưr rĭm čô wơ̆t ñu, wơ̆t gơmơi, wơ̆t ƀing tơpul khăp kơ lŏn čar. Ƀu hmâo wăl ôh kơ tơlơi dêh, brơi ih thâo klă. Anŭn anai lu ayŏng adơi ta hmư̆ tơlơi ñu pơhiăp anai yơh. Ƀu khĭn ngă bruă, ƀu khĭn pơkơdơ̆ng. Dŏ pơ Campuchia, dŏ phrâo kơ Yuan mơ̆n, dŏ pơ Thái, dŏ đing kơ Yuan, dŏ pơ Mi, dŏ huĭ kơ Yuan mơ̆n. Ƀu khĭn hiăp đĭ ôh. Yua kơ lĕ, yua hmư̆ kơ tơlơi ñu pơhiăp anai. Anŭn tơdah ta kơsem dơlăm, lăng pơpơñen, ƀuh pơklă, ƀing ih hmâo huĭ sa mơta kơ ôh met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Yua anŭn, anŭn ih thâo. Wơ̆t kâo, wơ̆t ih, abih bang kơ pul djuai mơnuih. Ta đuaĭ sang anŏ, đuaĭ plơi pla, ta đuaĭ yua ñu ngă sat, ƀu djơ̆ ta đuaĭ yua kơ tơlơi pơdrŏng sah, ƀu djơ̆ ta đuaĭ kiăng pơrai lŏn čar Hà Nội. Ôh, ta lĕ či pơphun ƀu lŏn. Dah ih thâo ih sa čô mơnuih ană čơrê pơphun. Ih ƀu hmâo huĭ sa mơta lĕ kơ. Anŭn kâo lĕ kâo kiăng ră ruai kơ kâo pô met wa. Ngă kâo či lăm kơ pô biă, hăng tơlơi ră ruai. Anŭn ñu lĕ hiư̆m pă tơlơi gih ngă bruă. Khĭn mă ih glaĭ, ih khĭn pơhiăp mưč mač kơ kơnuk kơna kơ đảng cộng sản, anŭn tơ ih lĕ. Anŭn ñu lĕ kơ kâo. Anŭn anai kâo lĕ kơ lĕ ñu, sa mơta đôč, kâo pô, ƀu hmâo pô hlơi Nguyễn cấm kâo. Yua kơ kâo khẳng định tơ̆n, kâo ƀu hmâo nao pơrai lŏn Hà Nội, nao pơdjai mơnuih Yuan ñu ôh. Kăn hmâo lĕ boh hră anăn kâo kĭ nao krư̆ Yuan ñu, nao pơdjai Yuan ñu. Kâo đuaĭ, čô kâo đuaĭ laih dơ̆ng yua kơ ƀing ñu mă lŏn ala tŭ juă. Pơdjai kơ ană ƀuôn sang mă sang krư̆ lŏn ala mơi abih. Kâo pơtao mơi yel. Yua anŭn mơi hiăp kơdơ̆ng hăng tơlơi geh găl. Ƀu djơ̆ mơi nao blah kơ ñu ôh. Yua anŭn tơlơi anai kâo hrơi ƀơi kâo kiăng glaĭ tui hlơi kâo. Ƀu hmâo pô hlơi Nguyễn cấm yua dah kâo dŏ čar Thái, ƀu djơ̆ čar kâo. Laih dơ̆ng kâo dŏ čar Mi kăn pơ čar kâo lơi. Pơ lŏn čar tơpơngư tui hlơi kâo kiăng glaĭ, glaĭ gih, glaĭ gih, glaĭ, glaĭ gih, glaĭ. Ƀu hmâo pô hlơi kơ tui Nguyễn cấm kâo. Anŭn ñu lĕ anai, dah hlơi dưi brơi gih glaĭ, anŭn ñu lĕ. Si ñu dưi cấm kâo. Hlơi ñu dưi kơ, găng kơ abih bang ta. Tơdah ñu kiăng ƀơ̆ng, ñu ƀu brơi ih glaĭ ôh, ñu ƀơi tơlơi dưi ñu. Hă anai, mông anai glăk, tơlơi pơkơdơ̆ng kơ bruă anai lĕ, glăk tơ mă bruă anai lĕ. Kâo glaĭ ƀu kiăng pơdah ƀơ, ƀu kiăng glaĭ lŏn tơngai rơngan ñu ôh. Tui hlơi kâo kiăng lĕ, kâo glaĭ lŏn tơlơi dưi mơ̆n. Či kâo dưi glaĭ. Dưi sa luč. Ƀôdah kâo glaĭ lŏn tơngan ñu dưi mơ̆n, dah ñu mă kâo ñu soh kơ tơlơi phiăn. Anai yơh. Anŭn mơi dŏ, mơnuih dŏ kơdŏp anai lĕ, dah mơi kiăng mơi glaĭ, mơi hmâo hră pô phŭn UN mơ̆n. Kơ mơi glaĭ. Mơi hmâo glaĭ čar. Ƀôdah mơi glaĭ kiăng djru bruă, mă bruă. Kiăng glaĭ Yuan pia khẩn cấp anŭn lĕ, mơi glaĭ lŏn tơlơi dưi mơ̆n. Ñu kăn dưi mă. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ƀôdah ñu lĕ, ñu lĕ ih glaĭ anŭn ih ƀu huĭ hă arăng djai. Abih bang bruă. Tơlơi djai, ƀu hmâo pô hlơi ôh lĕ huĭ. Abih bang hmâo tơlơi djai sosial luč. Samơ̆ djai ƀu năng ôh, ñu ƀu khĭn pơdjai lơi. Mă phao ƀôdah mă thŏng ñu tlŏ ƀơi arăng. Mơi thâo hơdră ñu pơdjai kơ mơi, nao mơ̆ng tơlơi gŏm. Ñu pơdjai hiư̆m pă. Ngă mơ̆ng ia mơñum anai, ngă mơ̆ng ia drao tlŏ ia drao anai, anai yơh. Tơdah ñu ngă anŭn hiư̆m pă. Ñu soh ƀơi tơlơi bruă tơpul ƀôn hơkŭm. Yua anŭn mơ̆n pă. Yua anŭn tơlơi anai kơtum klôm kơ mơi kiăng ră ruai, mơi hmâo huĭ sa mơta lĕ kơ anŭn met wa ayŏng adơi plơi pla dŏ čar Mi, ƀôdah dŏ pơ Thái, ƀôdah dŏ Campuchia, ƀu khĭn hiăp ôh. Huĭ dah glaĭ, arăng ngă sat. Hơget huĭ arăng ngă sat. Pơmĭn lăng. Ta đuaĭ yua kơ hiư̆m pă ñu sua lŏn Hà Nội ñu hă, ta huĭ arăng ngă sat hă. Mơ̆ huĭ ôh met wa. Yua anŭn ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng kâo kiăng răk kơ tơlơi phiăn kơ abih bang ƀing tơpul mơnuih ƀơi lŏn anai lĕ. Brơi ƀuh klă thâo pơmĭn kơ tơlơi anai. Yua dah hăng tơlơi tơm tư̆. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai kâo mơi kiăng pơthưr kơ tơlơi phiăn. Yua dah tơlơi phiăn anŭn ƀu djơ̆ sa čô ñu, ƀôdah sa čô kơ ta ôh, kơ abih bang hăng tơlơi tŭ yua kơ tơpul djuai mơnuih. Tơdah ñu ngă rơgao kơ tơlơi phiăn anai, hiư̆m pă, arăng sut đuaĭ ñu mơ̆ng thŏk kơ tơlơi hơdip kơ mơnuih ƀơi anih lŏn čar tơpơngư tơdih. Yua anŭn tơlơi anai met wa, ñu iâu anŭn luật sư Nguyễn Văn Dương. Ngày 31 ñu lĕ ñu ƀuăn krơ̆ng hlâo lơ blan 3 thŭn 2021. Ñu hmâo pơblang kơ tơlơi tlaih čun anai. Akŏ ñu hiư̆m pă ñu lĕ tìm hiểu tuyên ngôn thế giới về nhân quyền của Liên Hợp Quốc. Ih ƀuh. Akŏ ñu. Hơnai ñu glăk thực thi, glăk prăp met mă mơ̆ng thŭn 2001, thŭn 2021, truh thŭn 2022, truh thŭn 2000. Mơ̆ng anai pơ anăp. Thŭn 2001 truh thŭn 2022 anai. Hiư̆m pă, ñu thực hiện kơ bộ luật anai arăng dŏ lăng. Yua anŭn tơdah ñu ngă kơtang kơ ană ƀôn sang ta lĕ, arăng sut đuaĭ tơ ñu mơ̆ng anih tơpul kơ jing hmâo, ƀu hmâo lŏn čar ôh. Yua anŭn ñu lĕ anai. Abih bang ñu iâu tuyên ngôn thế giới nhân quyền. Human rights là gì? Ih ƀuh yơh. Tuyên ngôn quốc tế nhân quyền. Human rights là gì? Tuyên ngôn nhân quyền của Liên Quốc trong tiếng Anh là gì? Khái quát về tuyên ngôn thế giới về nhân quyền của Liên Quốc. Nội dung của tuyên ngôn thế giới về nhân quyền của Liên Quốc tạo điều gì với con người chúng ta? Ih ƀuh. Anŭn ñu huĭ pơmă kơ tơlơi phiăn, abih bang tơlơi phiăn anai met wa. Hơnai ñu thực thi kơ bộ luật anai ñu sa ka ƀu hmâo tơlơi đăp năng lŏn čar kơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi anai kâo mơi kiăng pơthưr hăng tơlơi abih bang ƀing kơnung djuai mơnuih, ƀing ih anăm huĭ ôh bruă hơget ih hmâo ngă. Mơi dŏ tơ kah lian mơi kăn huĭ lơ̆m mơ̆, ƀai jai ƀing ih dŏ tơlơi rơngai met wa, ayŏng adơi ƀôn sang dŏ čar ñu dih. Hơget tơ kơnung huĭ. Ta ƀu hmâo bruă hră ta hmâo kĭ, pơdjai tơ ñu ôh. Laih dơ̆ng ta kăn nao sua mơ̆ lŏn Hà Nội, kăn nao prai mơ̆ lŏn miền Bắc ñu dih. Ih ƀuh yơh. Ñu sơsel đôč pơdjai. Tăm brơi tăm dih ñu lĕ Jrai, dăng Jrai pơdjai dăng Jrai, Đê dăng Đê pơdjai dăng Đê. Anŭn bruă, anŭn bruă riêng tư kơ ta yơh. Riêng tư ta lĕ hiư̆m pă, mă ƀing ñu pơčut. Ơi yă met wa khŏm tŭ ta đưm pơdjai dăng ta pô. Anŭn anai Yuan pia lĕ xét cho cùng anŭn lĕ, abih bang bruă arăng tuh nư kơ ñu sơsel đôč. Anŭn anai tơdah anai, tơdah ñu lĕ Jrai, pơdjai dăng Jrai, Đê pơdjai dăng Jrai, Đê. Arăng brơi ñu mă hră mơar, bằng chứng. Hăng tơlơi pơdjai nguyên nhân lý do. Tui arăng dŏ tui duah tui sem kơ ană ƀôn sang ta ră anai hiư̆m pă. Ñu iâu ta danh sách, ñu iâu mă krư̆, ñu ană ƀôn sang plơi pla ta yua tơlơi đaŏ hiư̆m pă. Ñu dưm tơlơi soh, wơ̆t kơ kâo pô mơ̆n anŭn. Điều 78, 87. Ih thâo, ñu dưm. Tui ñu dưm kâo lĕ, ñu dưm hiư̆m pă. Phá hoại chính sách, chia rẽ đoàn kết, ih ƀuh yơh. Anŭn yơh arăng lĕ, phá hoại chính sách chia rẽ đoàn kết lĕ hiư̆m pă, arăng brơi ñu pơblang kơ tơlơi anai, tơlơi čun brơi kơ arăng pul mă bruă. Phá hoại, chia rẽ hiư̆m ƀơi. Nguyên nhân lý do phá hoại chính sách chia rẽ đoàn kết anŭn. Yua anŭn tơlơi anai met wa, ayŏng adơi ƀôn sang hơnai arăng tui duah tui sem ñu lĕ mă tơlơi soh ană mơnuih ta soh tơlơi phiăn tơ ñu. Yua anŭn kiaŏ tui tơlơi phiăn kơ bộ luật, hiến chương Liên Hợp Quốc ñu iâu, kâo kiăng răk brơi kơ ta thâo. Nhân quyền, tức quyền con người là nội dung được toàn thế giới quan tâm và ghi nhận trong các văn bản pháp lý của quốc gia cũng như các tổ chức quốc tế với tư cách là tổ chức quốc tế liên chính phủ lớn nhất hiện nay. Liên Hiệp Quốc đã có nhiều động thái tích cực trong bảo vệ nhân quyền. Đặc biệt, trước đó đã cho ra đời bản tuyên ngôn Năm 1948. Ƀuh yơh. Pơ abih bang kơ bruă ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta anai hiư̆m pă, tui kơ kâo pô mơ̆n anŭn lu kơ ană plơi pla ta ñu yơh tơm tơlơi soh. Ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Phá hoại chính sách, chia rẽ đoàn kết, phá rối an ninh. Arăng ră anai arăng brơi tơ ñu mă tơlơi phiăn ñu lĕ phá rối an ninh. Akŏ kơ mơ̆ng pă, yua mơ̆ng pă ñu tơbiă đơi yap phá rối an ninh, ƀôdah ñu pai hă, ƀôdah ñu trộm cắp hă, ƀôdah ñu phá hoại. Arăng brơi ñu mă phŭn kơ mơsĕ anŭn. Tơdah kơnơ̆ng ñu lĕ mơ̆ng phá rối an ninh kiăng tơlơi phiăn kơ ñu lĕ, ñu mă krư̆, samơ̆ ñu mă krư̆ mơ̆ng pă ñu tơbiă đơi. Yua mơ̆ng kơnuk kơna hă, ƀôdah yua mơ̆ng ană ƀôn sang pô đôč. Akŏ anai arăng tuh lĕ yua mơ̆ng kơ ñu sĕt. Ană ƀôn sang ƀu hmâo tơlơi soh. Yua hơget lĕ kơmơi kiăng lĕ kơ ană ƀôn sang ƀu hmâo soh. Ană ƀôn sang abih bang bruă ñu ép đường cùng. Ană ƀôn sang ƀu hmâo tơlơi hơdip lŏn ala kơ ñu mă hĭ. Tơlơi đaŏ ñu kăn brơi. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng. Sang anŏ mă krư̆ čăm piêng, ƀu dưi hiăp sa mơta lĕ kơ ôh. Či ƀai quyền con người bình đẳng anŭn. Či ƀai tuyên ngôn độc lập ñu thực thi kơ bộ luật anai. Anŭn ñu lĕ điều, cái bộ luật năm 1948 này, tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng. Không ai tước lấy quyền ấy, ih ƀuh. Hiư̆m pă kơ lĕ anai. Bình đẳng či ƀai. Ƀu hmâo pô hlơi mă đuaĭ hĭ tơlơi phiăn anŭn či ƀai. Jing ñu yơh thực thi bộ luật anai, ñu mă pơđuaĭ hĭ ƀu brơi kơ ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip ôh. Bình đẳng či ƀai. Bình đẳng tơ̆ng tơ bình đẳng kŏng Yuan ñu pô, ană čô ñu pô, cha truyền con nối ñu pô đôč. Trong hiến pháp 2013, ñu lĕ ƀă. Tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do hội họp. Dân bàn, dân kiểm tra. Hmâo mơ̆, kơ tơlơi anai. Tuyệt đối. Không bao giờ có nhá, người dân. Yua anŭn tơlơi anai, abih bang kơ tơlơi anai mơi răk tơlơi anŭn tơlơi čun kơ abih bang ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Ƀing ih pơkơdơ̆ng Yuan pia đấu tranh. Anăm huĭ kơ Yuan ôh. Tui hlơi kiăng glĕ tui ñu lĕ kâo ih pơhiăp anŭn khĭn mơ̆ ih glĕ. Sĭt ngă kâo ƀu dưi glĕ. Kâo plơi pla kâo ƀai plơi rơbai. Huyện Phú Thiện tỉnh Gia Lai chứ kâo ƀu dưi glĕ. Kâo dưi glĕ dŏ čang ih hă, kâo ƀu dưi glĕ hă. Tui hlơi kâo glĕ glĕ kâo glĕ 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 glĕ. Kiăng tơ̆ng tơlơi phiăn. Mơi arăng kiăng krê, dah kâo glĕ kiăng glĕ kơ anh ki. Kâo hmâo hră mơ̆ng UN tui ki, kâo glĕ. Dah kâo glĕ ki kăn dưi mă kâo. Ih ƀuh yơh. Hơget mơi kiăng huĭ ih. Mơi hmâo soh sa mơta lĕ kơ kiăng tơ hiến chương Liên Hợp Quốc, mơi hmâo soh ôh. Mơi rơkâo hăng tơlơi keh găl lŏn ala plơi pla kơ mơi pô, sang anŏ mơi pô. Mơi ƀu hmâo nao đàn áp người dân, dân tộc Kinh ở miền Bắc Hà Nội ôh. Mơi là người dân tại chỗ, chúng tôi là người dân tại chỗ, đấu tranh để có nhân quyền và tự do bình đẳng. Rồi đi thôi, tất cả mọi người hãy hiểu chỗ đó. Đừng có tưởng mơ hồ, muốn chém, muốn giết. Ƀu hmâo. Yua anŭn mĕt wa, hlâo abih mông laih rơkâo pap ñe, kâo mơ̆ mơnit mông mơi đung đĭ ruă ruê lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing phrâo, đĭ kơ niu kơ ană ƀôn sang, ta ƀă anih ta ƀuh plơi. Bơni ta ƀă anih, kâo hŏk mơak ƀing krăp.